ndabahaye mwiriwe kaze mu makuru atekanya uko ikirere kizoba cifashe ejo kwigenekerezo rya 16 ntwarante umwaka w'2017. Ejo hahise haraguye imvura mu bice bitari bike vy'igihugu cacu, aho twabatorokanije ni nk'ibujumbura aho haguye milimetero 16 muri komine Mukike, mu Ruyigi haguye milimetero 11 muri komine Butaganzwa, mu Rumonge haguye milimetero 12, i Muramvya haguye milimetero 11 n'ibicindwi muri komine Rutegama, nayo Igitega muri komine Ryansoro haguye milimetero 8. Ejo mu gitondo rero dutegekanya ko ikirere cose c'igihugu cacu kizorangwa n'ibicu vyinshi. Harategekanijwe imvura izogwa muri Cibitoke hamwe no muri komine Nyanzarake. Ipimo vy'ubushuhe biri hasi tuzobisanga mu Kayanza kuri dogere Celsius 11. Ejo mu kumuhingamo dutegekanya yuko igihugu cose kizorangwa n'imvura. Harategekanijwe imvura yumvikanamwo imituragaro mu ntara za Cibitoke, mu Kirundo, Muyinga, Cankuzo hamwe no mu Rutana. Ipimo vy'ubushuhe ejo ku muhingamo bizobaboneka biri hejuru tuzobisanga i Bujumbura n'Inyanzarake aho bizoba biri kuri dogere Celsius 28. Mu bindi bisagara vya Afrika harategekanijwe imvura ejo izogwa yumvikanamwo imituragaro mu bisagara vya Kigoma na Dar es Salaam muri Tanzania, Entebbe mu Buganda, Douala muri Cameroon hamwe n'Antananarivo muri Madagascar. Mwakoze gukurikirana aya makuru atekanya ikirere, ni mugira ijoro ryiza.